Mwaswera bwanji abale nonse ndi alongo amene mukundimva nthawi ino yamadzulo. Ndabwera chigawo ichicho tikufuna kuti tiyankhe Jesse Kabwira amene amazitenga ngati ndi katakwe, amene amazitenga ngati ndi giant, amene amazitenga ngati ndi munthu wozindikira mayankhulidwe komanso mwina mukachenjere wa kuyankhula ndi kuyankha monga iyeyo mneneri wa chipani chakupha komanso chipani cha nkhanza, chipani chosaganizira anthu ake amene chimawasogolera, chipani cha unkhutukumve, chipani chomva zake, chipani chimene chimazitenga ngati ichocho chinamaliza masewera koma osazindikira kuti ndi ubulutu komanso ndi kupanda nzeru kumbwambwana kwa usogoleri umene uli ku chipaniko kumene timakutenga kuti ndi unkhude wa chipani cha Congress kumbali ya maganizidwe ndi machitachita awo onse amene kuyambira kuntunda komanso ngakhale kusi. Jesse Kabwira, kodi mukamaziona mumazitenga ngati ndino ndani? Mumazika pa mulingo wanji wa munthu ngati mzimayi komanso ngati iniyo munthu Malawi? Kodi mumazitenga ngati ndino dolo? Mumazitenga kuti munamaliza masewero amayankhulidwe? Kodi kukusankhani ku chipani kwanu kuti mukhale mneneri wa chipani mumazitenga kuti munamaliza masewera inuyo? No, tikufuna tikuwuzeni kuti ngati kuli zidebe za azimayi ndiwe Jesse Kabwira. Ngati kuli zidebe za azimayi ndiweyo Jesse Kabwira. Komanso ngati kuli anthu ankhutukumve amene makutu mwawo munasekeka ndi phula, samamva uphungu, samva kuzuzulidwa, samva kupasidwa chiweruzo ndiweyo Jesse Kabwira. Komanso ngati kuli mzimayi mwa azimayi amene ali gonthi, amene maganizidwe ake ali au chimbuzimbuzi ndiweyo Jesse Kabwira. Kama Jekete anayankhulapo mawu mu nthawi yake kuti boma limapana, tikufuna tikusimikize Jesse Kabwira ukuyena uchenjere ndi kusamala, ukupitiriza kunyoza, ukupitiriza kuyankhula mokhazula, ukupitiriza kuyankhula mopwetekesa moyo, ukupitiriza kuyankhula motenga ngati Peter Afa wa Mutharika amene lero lino ndi president wa dziko la Malawi, ukumantenga ngati ndi mwana wako, ukumantenga ngati ndi mlongo wako amene munachita kusatana, kupondana, wina kutuluka wina ndi kumabwera pambuyo. Ndetu ufati kupase chenjezo kuti ukuyenera usamale. Pakamwa pako ponunkhapo, pakamwa pako pangati chimbuzi apo, pakamwa pako pana mtukunyapo, ukuyenera kuti usamale mayankhulidwe ako, chifukwa nthawi zina Afa Peter wa Mutharika akhoza kuzasiya Bible ndi kuzapanga za iwe. Usazamayambe kumayankhula kuti ayi mukuona boma lija timanena kuti ndi boma la mtendere lero lamba kumanga anthu chifukwa chokuti nokha amene mukuchita kumpalamulira adala. Usayiwale kuti lero lino mphamvu zili muzanja lake. Ndiye siku lina akazapanga za iwe usazamtenge ngati ndi munthu wowukira, usazamtenge kapena kuti ngati mwina ndi msogoleri wosakwanirisa malonjezano ake. No, ukumachita kumpalamulira adala. Sikuti muziyankhula kuti abweraso ayamba kumangana, abweraso ayamba kusaka ife ya opposition. No, ngati ndi zuwa limene lakukwana ni ku opposition uko, musayiwale inu nomwe ndamene maye yankhula anzanu a DPP kuti zuwa lakwana, ndipo mukhala komweko, mukhala komweko kuzuwa komweko mpaka na 2063. Lero lino mawu omwe aja maweruzirapo anzanu lero lino akutembenukira. Timakuwuzani kuti musamathe kuyankhula mawu asiriziwika. Mukamayankhula musamazitenga ngati inuyo ndinu anthu okhazikika kapena kuti inuyo ndinu eni wake azikweri. No, zimene takhati kumakuyankhula tikumakuwuzani mulingo umene ukuyezerapo nzako omweyo mawu mabwera kwa iwe. Lero suyo 2063 ija yakwana lero kuti muchoke mboma. 2035 ija mati 2030 ija lero yakwana kuti muchoke mboma. Ili ndi dziko limayanja lichero. Kambiri timayankhula kuti ili ndi dziko limayanja lichero. Kunena kwa ndithe na nthambwe anazitengera.
mukwena muzisamalisa komanso muzichenjera mayankhulidwe anu. And iwe uzizitenga kuti uziziona kuti iwe ndi munthu wa mzimayi, komanso uli ndi ana, komanso mwina uli ndi zizukulu. And iwe pamene ulipo kupita kuti lero lino ukupezeka kuti ukumapitirizabe kunyoza, ukumapitirizabe kuyankhula mwathamo, ukumapitirizabe kumalubwalubwa mopanda nzeru. Jesse Kabwira kunali anzako, lero lino kulibe. Ukunimva kaya? Zana unaimapa ndikumasusa ndikumayankhula mosusa kuti ano ku State House sikunaonongeke. Ife ndamene tinamanga State House, ife chipani cha chimene tinamanga State House. Lero lino sitingakonde kuti tikaononge State House. Chakwera wathu, Chakwera makamba za Chakwera wanuyo. Chakwera ndi president amene anali wokonda ziko lake, amene walisiya ziko lili pa mtendere, walisiya ziko lili pabwino, wasiya misewu ili pabwino. Lero sangakonde kukaononga State House. Right. Kodi State House yaonongeka, yapezeka kuti ilionongeka ili manja mwapita Arthur Mutharika kapena ili mwa Chakwera? Kodi State House pamene inkaonongeka inali manja mwa DPP kapena inali manja mwa MCP? Ngati nali manja mwa MCP, cholekeranji kukupangani suspect inuyo kuti ndamene mwaononga ni chani, pakuti titavota pana zatha 80 days kuti alengeze zisankho. And 80 days itatha inuyo mnali muli kusanjika komweko. 80 days yatha pana zatha so 7 days kuti alumbirise inuyo muli kusanjika komweko. And mukuchoka kusanjika kumene kumapezeka kuti sono State House yose yasakazika, yasala masanza okaoka. Ndiye iwe ukumayima apapo ndikumayankhula kuti no, sindife sitingakonde kunyoza State House pamene tinamanga ndife. Are you sure? Ndiye kuti zimene tikuona ziyandiza maluwa. Kathe Maulidi amene ali Antolankhani wa Times anachita kupita ku State House ndikachita kukajambula mpaka yeye ndikumachita kutuma zithuzi. Amatuma zithuzi za ku Nigeria, zimene amatuma zithuzi zija ndiza ku Burkina Faso, kapena ndiza ku South Africa, kapena ndiza ku Mozambique, kapena ndiza ku India, kapena kuti mwina zimene zithuzi zimene zinachitika ku Zambia, zimene sizinali za ku Malawi. Nzima iwe imfa yako izakhala yomvesa chifundo kwambiri. Ndufati kusimikizire. Komanso ukalambako uzakhala yomvesa chifundo kwambiri. Ndufati kuuze. Zikweli usamatenge ngati lambu yako. Zikweli usamalitenge ngati ni muzi wa kwanu. Zikweli lilo tikuti usamatenge ngati ni muzi wa kwanu. Zikweli ndila Amalawi tonse kuchokera kumwera, kumpoto, kunsanje mpaka Chitipa mpaka na Kalonga. Angakhale pakati. MCP kukhala chipani choyambirira muno Malawi. Sikuti ife tiseguke mimba, sikuti ife tizidwala, sikuti ife mpaka na tizenda yungwa umaganza kuti pote ati kuli MCP. No. Ndipo uzindikire kuti amene namba kulamulira ziko esa MCP. Kunali Asamunda amene namba kulamulira ziko eli. Ndipo sanje kamene mukukamba ija amene anamanga sanali kamuzweka. Analiponso anthu ena Amalawi amene muna kusankha mbiri zawo kuzipondereza ndikukweza mbiri ya president amene mamutchula kuti Hastings Kamuzubanda amene anali okubawe. Ife amene timazwa kuti amene sanali Malawi kunokosi kunali kwawo. Koma inu munamfungatira ndikumpasa zina lakuti iye ndi banda, ndikumufungatira ndikumutenga ngati nimbale pamene ali munthu obwera. Ife zimenezo timaziwa history amene ilipo. Sono ife tisamadwale muno kapena tisamaswente ndifa kuti kuli chipani chochedwa Congress Party imene inambisidwa ndi Hastings Kamuzubanda amene ndi okuba amene kwawo ndi kugana. No. Alipo Amalawi amene anagwira ntchito yomanga sanjika manager munapondereza mbiri zawo onse munachosa. So okwenda kuti usamale. Mwachangu tufa ndi yankhe Kasakula. Akasakula timakuuzani tife kuti ili ndiziko. Lero suyo mwamba kumabwera mapodium ndi kumapepesa. Nde pakati pa amene amakutumani aja ndi iweyo amene ali chisiru lero ninda. Pakuti amene amakutuma aja lero sakuoneka pa ground. Amene amakutuma aja lero lino sakuoneka pa kupepesa. Ukupepesa ndi iweyo. Munthu watatawo mamuna wa banja lake, mwamuna wa anake. Lero lino ukupepesa chifukwa cha masanzo amene umasanza. Lero lino wabwera pa podium ndi kumapepesa. Nde chisiru kapena opusa pakati pa iwe ndi amene amakutuma ya nindani. Timakuuzani kuti samalani mchere wanu ija inali ntchito. Lero lino muli pa mpungwe mukusowa mtendere mukwenda ufinyikizika lero lino chifukwa cha chibwana chimene mmachita pakutumikira anthu andale. Akasakula Bishop mukwenda musamale nalo zikweli. Zikweli mukwenda musamale nalo. Nde tamumva Ntambo akuti akufunanso aambise mademo. Iwe nde tikufuna tikusimikizire Ntambo. Iwe unali kale. Lero lino unatha valio.
ndipo sitikunyengerera ngati uyambe